«Ёрлеу». Магомед Ахьяевич Хубиев, автор этой книги, он тоже в своё время как бы был редактором моих стихотворений, помогал мне в становлении. «Ёрлеу» — это восхождение. Магомед Ахьяевич много лет проработал в Карачаево-Черкесском государственном университете, филолог по образованию, доцент, профессор, автор нескольких книжек. Ко всему он музыкант, певец, играл на нескольких инструментах. Мы дружили семьями, и его нет сегодня с нами. Очень жаль, но я помню его, берегу его книжки. И сейчас прочитаю, пока дождь не начался, стихотворение «Ана тилинг», родной язык. Акъбайланы Шакъманнга. Хар кимге да багъалыды ана тили. Хар кимни да ана тили батмаз кюню. Анангдан ичген сютюнгден ана тилинг. Беллауунгду эм юйюнгдю ана тилинг. Бу шоркъалай баргъан суула ана тилинг. Бу сюелген мийик таула ана тилинг. Джерден чыкъгъан бу къууанч, къудурет суу ана тилинг. Кюнден кюннге джашнап келед ана тилинг. Пушкинни ол бай тили да тёгед билим. Ол да сеннге экинчиге ана тилинг. Ана ючюн сен кёресе узакъдагъы, кенгден кенгнге эшитиледи хар айтханынг. Ол себепден хар къайда да кёпдю къарнаш. Хар аллынга тюбегенде сеннге джолдаш. Бу эки тил бир-бирине бек аламат. Ала сеннге экиси да эки къанат.